Talofa Samoa mapumai ai maota malawa tātou tutu whatasi e avele vi inga ma le whawhitai le atua. Tātou tāpua i le atua. Amu ia le tangata o iai le atua o Iakopo e whai mona whesosoani. O iai lona wha moe moe i le alii lona atua. O le na whai ale langi a toa ma le lalo langi. O le sami ma mea uma o iai. O le na te tausia le wha maoni e wha vavau. Tātou te talo mo le nganga pa ia. Ua wha lia le nei tu la fiafi lau sili ese ma lau mamalu le li ielo mātou tamā. A wawa e tai mai sa moa i fe au mga luenga sa whianga iai le nei aso. Mātou avatu le nei tāpua inga i la wafio. Ai mātou te langona lava lo mātou ngau i ma le whātau wa a wha le whātua tua. O lea ua mātou a whea ai la wafio. E fio mai alo nganga pa ia se i tau tōloina mai mātou. Ne iau mātou whaia le nei tāpua inga i le moni ma le wha maoni. Ai whaasirisili na ai le vi inga o la wafio le li ielo mātou tamā. O le mātou ta talo lea e alatu lo walopelo Yesu ke viso. Amen. O le whaitau ina o a fionga pa ia alo tātou atua. Ma reko i lona mta upa sifuru ma le 5. Whaitau mai le foi upo e wha sifuru ma le 2. E whaangata mai le foi upo e wha sifuru ma le 7. Whaafonga mai a o a fionga pa ia alo tātou gali. Wa o le afiafi. A wa o le aso le sa auni ai. O le aso le itu atu o le sāpati. Wa alua ne ai o sefa le Arimataia. O le tasi fai pule sili. O ia fo i sa whaatalitali le malo le atua. Ua loto tele o ia ma alu atu ia Pilato. Ma whaanoi atu ai le tino Yesu. O na ofo leo Pilato i na ua vave maliu o ia. Wana wala au atu fo i le taitai o le toa se lau. Ma fesili atu iai. Po ua leva lona maliu. Ua iloa e ia i le taitai o le toa se lau. O na avatu ai leo le tino ia Iosefa. Na tau lia fo i e ia le ia lino. Ua ave ifa fo ia te ia. O na au iai lea i le ia lino. Ua tuu fo ia te ia i le tunga mau na fo i le papa. O na fuli ane lea o le maa i le ngutu o le tunga mau. Ua vava ai fo i Maria le makatala. Ma Maria le tinao Iose. I le mea na tuu ina ai o ia. Ia whamanu ia tele mai le atua e ala i le whaitawina o ana fionga pa ia. Ma ia tu mau atu pēa ia te ia lona vi inga. Nei se ia o le whavavau lava. Tātou whaalatalata i luma o le atua e ala i tālu sanga. Whawhetai, whātou senga, mo tātou mana onga. Le atua lo mātou tamai. O le atua e pa ia lava laua fio. O le atua e mai le amatanga se ia o le ngataanga. O le atua mai le vavau se ia o le whavavau. O le atua ua whavai ai nei Samoa. O Samoa e whavai le atua. O le aua mapu mai whalenga. Samoa maona tangata. Mai fe au malawa singa uma sa whenga iai. Ai mātou te avatu le nganga whawhitai. Ona o lau pui puinga i lo lātou soifua ma le ola. A o whenga iai matiute. Ma fe au ma ngā luenga o le nei aso. Whawhetai le atua, ona o lātou soifua au auna ma ngā lulue. I o lātou tiu te wha le mālo, tiu te wha le ka le sia. O i lātou o taita ia le whai ngā mālo, o i lātou fo i o taita ia le ka le sia. Whawhetai la ua fio, le pūlenga matai, ali ima fai pule, to tono nuu ma fio anga. Ua fai lava i lātou ma wha tonu folau. A wā le file mu o Samoa. Le li ielo mātou tamā. Mātou whawhetai,
o au whaamanuianga ia Samoa. Wa awala mai lea i le whainga mālo, wa awala mai lea i le kalesia le li ielo mātou tamā. Wa awala mai ona lau ele ma ona lau whanua, o leo ngā sami ma le aliti tai. O whape nao na wha o aina e lauta mau a inga. E ati na e aisi o mātou mālo le li ie. Mātou whawhetai la ua fio. Ona ua tau mamao, mala whare nā tūra i le nei vai tau. Ua e whata ape ni matangi o ni lo longa. A o nisi o mala na fau mai. Ua e lo fia Samoa atoa i le file mū o la ua fio le li ie. Mātou te whawhetai la ua fio lo walauina o i mātou. I so se tāleni masianga wā. I ti ute ua whapenao na e to tofi ai. A mata mai e ua tai. Se ia o lava i se ua tau tua mai tua. Whawhetai au wafionga pa ia. Ua mātou whai tau ma whaalongolongo. E ai te taimi ona, launga ina leo lau upu fola. Ia whapenao na whamatala loto i o mātou loto mānganga. Whina ngalo lau wa fio le li ielo mātou tamā. Mātou whawhetai lau wa fio. O le nganga pa ia o le fisoso ani sili mo i mātou ta ito atasi. Wa whapenao na awina mai e fisoso ani fe au matiute. Ai mai se le musu ia o mātou tangata ilo mātou wala awina. Mātou whawhetai sili le li ielo mātou tamā. O le taulanga tongi ola na maliu ma whaalawa au wailo walopele o Yesu ke wiso. I lunga o le sa tauro. Ina ia mama ngalo a mātou wangasala. Wa avea lea maawa noa whaalua mātou te toe, sau whanga ai le ola e whaavavau. Pe ao mātou taritonu, ma whaatua tua i lawa fio. Ia tu maua tu pea ia te oele vi inga le whamanu ma le whane tanga nei, se ia o le whaavavau lava. Pa ngā lea li ielo mātou tamā. O mata lava o māsiasi la mātou wifonga nei. E po nā lava la mātou tāpua inga. A wawa e sila fia o mātou tangata ta ito atas. Ia e alofa, wha māngalo i a Samoa. Wha māngalo i ona tai. O i lātou o loo veteia upu. A wale lumana i o Samoa le li ielo mātou tamā. Wha māngalo i au na whaifi au. O lo whawhale turu ia e tā lai lau whina ngalo. Ai mai se so se tā ngalu e ngale mālo o lo ngalu lue ma au na ai lau atu nuu le li ielo mātou tamā. Mātou langona lavalo mātou whaatau waa i o luma. Ia whapenao na vea le tafu e o le sa tauro o lau walo pele o Yesu ke wiso. E ma ngalo ai le mātou wifonga nei. Whapena fo i o nā o mai la ua fio. Ina ia o mātou loa o na sala mō ma le wha maoni. Ai fuli tua i le leanga. Ai muli atu i la ua fio le li ielo mātou tamā. Le li ieo manuia. O mai lo atu nuu i o luma. Mātou te wala au la ua fio ia e wha manuia ia Samoa. Wha manuia i o na tai. Wha manuia i le au le mālo. O le pale mia malana kapeneta. O le whamasino manisio matanga luenga a Samoa. Ia whapenao na e whamanuia. Ia i la tau o ngā lulue ma au auna. Ai mai se fo i lau au whai ngā luenga. O lo whapenao na ngā lulue so se whata whai taulanga le li ielo mātou tamā. Whapenao na e alofa ma tai atu. Lau nuu i lana mārolonga le li ie. O mātou wala au la ua fio ia e lofa. Ia e tai atu le soifua ma le ola, o lou atu nuu i le aso a tai au. Ia whapenao na tatala pui o lou maru. E launga ina lau upu fola. Ia alu male mana le upu fola o le anga lulue ai au na whaifi au. I so se whata whaitau langa le li ielo mātou tamā. Le li ielo mātou tatalo lea. O ani mea wale a toa ai la mātou tālu sanga le nei a fiafi. Wha a toa lau a fio. A ua mātou ofo i nātu whaatasi matatalo lilo le tangata lava ia. Ia whaia lava ia i lau fina ngalo. Ai leo lo mātou whaatau anau atu. O le mātou tatalo lea e latu lau alo pele o Yesu ke biso.
Amen. O le launga le suafa mamaru le atua le tamā, le alo malangang pa ia. O le amaua le matua o le launga le tusi na faitauina. Ma reko e sifulma le 5. Ai o le au whaunga aina le foi upo e fast fulma le 1. Ma le fast fulma le 7. O le au faitauina whaapea. Na taulia foi e ia le ia lino. Ua ave foi ia te ia. O na au i lea i le ia lino. Ua tuu foi ia te ia i le tuunga mau na foi le papa. O na fuli ane leo le maa i le ngutu o le tuunga mau. Ua vava ai foi Maria le makatala. Ma Maria le tinao Iose. I le mea na tu inai o ia. O le manatu au tu sai ma le taitainga le tusi faita wasu. Ua tanu mia Yesu. Ua tanu mia Yesu. Awelo toe ua nuti mamoia. O le matui tui o le oti malona taunu unga. O mafutanga ma e ua pele. Ua whamutaina le finangalo pa ia o le atua. Talo fai. O le sa pele i le anganga. O le ale toe va aia i le soifuanga nei. O i u leo ia e maasani malangona yaso ma taimi whaape nei. O toe taimi e tau mawai ai ma se ua pele le mafutanga. Ua whaatete aina le malanga le maliu ma le oti. O le au pongi sa lea na ufitia ai. O ila tau e talitonu ya Yesu. O e sa ngā lulue ma militino whaatasi. A o whea ngai ei ma le ngā luenga tā lai o le whaolatanga. Maria ma Maria. Tā lofa i o la ua mawhatianga. Ua ufitia e le langi whaavauvau. Ua inu le ona o loi mata o le whanua noa. Tā lofa e i le mafutanga ua motusia. Le tusia Mareko na faitauina. O se vaenga e whailoa mai ai. O taimi maaso. A o whea foi. Na tanu mia ai Yesu. Ona o le tu fesili pea. Ma le le mautonu o tangata. Pe moni e ua maliu o ia. Pe moni e ua whaamana vaina. Fe au mga luenga. E whaapea le tala. O le tasi tangata i ngoa ia Iosefa le Arimathea. O se tasi o li sili. Sa whaatalitali o ia i le malo le atua. Ua longo tala ai i le maliu o Yesu. O Iosefa le Arimathea. Na ia whaanoi le tino o Yesu ma ia Pilato. O ia tonu lea na au i le tino o Yesu. I le ie lino. Ma tu uifo i le tunga mau na foa i le papa. O na fuli ane lea o le maa. I le ngutu o le tunga mau. E whai nei ngā o inga. A o moli mau, Maria le makatala, ma Maria le tinao Iose. O moli mau tutu ia. Na moli mau e moni lava. Ua ma liu Yesu i lunga o le sa tauro. O na tu wina lea i le tuunga mau. E whōlinga mai ua maile nei mata up. Se i tau whaatoa while mu ai. Le ola maa salo ma le talitonu o tangata. O loo tu fesili pea pe moni. Pe moni ana feta lainga. Pe moni ana tala inga. O ia o le malama. O ia o le fōmai o fōmai. O ia o le whaolatanga. Ma reko e iwa i lona foi upo e tolu sifuru maltasi. A wawa ia o au atu, iona so. Ma feta lai atu ia te ilatou. Ua tu ina atu le atali i o le tangata i 5 o tangata. La tau te fasioti fo ia te ia. A uma fo i ona fasia o ia. E toi tu mai o ia i le aso toru.
E le ngata la ina wha mauti noa mai. O le whātaunu ina ana whetalainga. I lona maliu ma toe tū mai le aso tonu. A ua whai loa ma wha manatu mai. E taunu unga o le misiona. O le polo misi a le atua. I le lalolangi. A wā o le a whanau mai le tama. Nā te tui momoina le ulu o le ngata. E pei foi ona valo ia le profeta o Isaia. A wā ua whanau mai mo I tātou le tama. Ua foi na mai mo I tātou le atali. E ilo na ua le malo. E ingoa foi o ia o le silisili ese. O le whaipule. O le atua malosi. O le tama o le whaavavau. O le alii o le file e mu. O le soifua mai lao Yesu ke viso. O se ngā luenga la vea I mo I tātou. Na whanau mai o ia. Ina ia maliu. Ina ia whasa tauroina. Ina ia tanu mia I le palapala. Na ia mo ina lo tātou sa tauro. Na ia tau ave ina o tātou whale tonu I lunga o le sa tauro. O lona tino foi. Na awi whaatasi ma o tātou se le ia lino. E o sefa le Arimataya. O na mapu ane lea I le manawa o le ele. Whaatasi ma tātou se ma whaale tonu. A ina ua toe tū mai o ia. Ua whio ane I le langi. Na toe tū whaatasi ma I tātou. O lona manu mālo. O lo tātou manu mālo a ia I fo I lea. Mai lea li o le lalolangi mana au. Na aluifo le manawa o le ele whaatasi ma o tātou whaale tonu. Na toe soifua manu mālo mai. Whaatasi ma o tātou tangata fau. O au nei, o le toe tū ma le ola. O le whaatua tua mai atea. E ui lava I naoti. A e ola pea o ia. O tangata ola uma o e whaatua tua mai atea. E le oti lava e o I le whaavavau. E le ngata ina maliu ma toe tū Yesu. A e ua fio nei o ia I le vā o le langi ma le lalolangi. O le whesotainga o le atua soifua ma le tangata. O le sātongi sala a wālo tātou vā ma le atua. E pei o upu tala o le vavau. Ina ua whaalava le amoa. Na masofa ai le langi se fulu ma le malo le tangaloa langi. A e ifo mea uma se la vea I ona tangata. Samo ai ma lau tāpua inga. O lo tātou iai nei le whamanatuina o le vai aso pa ia. O lona fina ngalo fo I lea. O ana polo inga mo I tātou. Ina ia o tātou manatua pea lana whaolatanga. Ia o tātou whamanatu pea, ma whamanatu pea. O mea na tutupu le nei vai tau. E a mata mai lana malanga whaatupu. O lona whaasa tauroina. Ma le tu ifo ina I le tunga mau. Pe a ulia fo I le aso a tai au. Na fio ane ai o ia I le langi. Ma toi tu manu malo. Sa moa le atu nuu pele. O le whamanatu o le whiau o le tala le lei. Aua ne I ngalo. Aua ne I ngalo le alofa o le atua. Aua ne I ngalo lana whao la tanga. Ia mana tua pea le maliu o Yesu ke riso ma lona mafuaanga. Ua whaingo fie o na oso whai le fili nei aso. Le whao ngā ina o awala so ta inga, e whawe vesi ai a inga. No, e ka le sia. Ma upu whai o malo. A ua wha manatu mai mo I tātou. Ia whale I le whale o le atua. Ma ia maualo na file mu. A walo na fina ngalo lea. Ina ia maa ngalo sa moa maona tangata. O lona maliu. Na saelua ina ai papupuni to tonu o le malu malu. A mata mai le pito I lunga se ia o lava I le pito I lalo. Ma ava noa ai le langi.
ma mau ai le fesootaʻiga le tagata ma le atua. Auau ina mailo na alo pele to tas. Ina ia le fano se tasi e fatuatua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau lava. Amen. O le vi inga o le atua tātou pese ai. Pese se lau valus fulmane lua. Tātou whai ule nei sauringa le talo. File mu o le atua al tama. Le alofa o Yesu ke wiso lo tātou wali I whaola. Ai mai se le mafutanga wāwala lata malou lava nganga pa ia. Ia tu mau mai le ilunga ia sa moa ma le lalolangi a toa maona tangata whaatua tua. Nei se iao o le whaavavau lava. Amen.